Down. Next. Lalakas katawan niyan, guys. Next. Next. Down. Uy, bilisan nyo. Next. Talo na. Pag di mo kaya, sabihin mo lang ha. Kasi baka madisgrasya ka. Sige lang, tuloy-tuloy. Medyo pamigat pa kasi katawan niya. Up na up. Pinakaganon. Yan. Next. Talon. Down. Luwagod na luwagod. Next. Bigat ng katawan mo, Mac. Tagal mo na nag-training eh. Next. Next. Yuan, pag di mo kaya, huwag mong gawin ha. Para makakadisgrasya. Tuloy-tuloy lang. Next. Next. Wala